Ini timun suri siapa ya? Sepertinya masih banyak buahnya. Ah, coba aku cari. Barangkali masih banyak timun surinya. Coba aku cium dulu. Wangi sekali. Harum. Wah, sepertinya sini sudah masak semua ini. Timun suri masih bagus-bagus. Aku ambil ah. Woi. Mau ngapain lu di situ? Mau ngambil timun suri gua? At, nyelengin udah berapa ini ya? Setahun. Ada kali nih. Senjut mah. Banyak sih ini berat. Tuh. Satu. Keras amat ini. Banyak. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Buset. Setahun tuh bang segini. Orang lagi udah. Dah. Inian gue nyari cewek di HP. Bunga gue lagi megang duit. Perempuan orang ada yang jelek pisan ya. Bening-bening banget. Udah kayak udang kali. Emang zaman udah canggih ya. Dari cewek kali gue dapet yang jomblo. Nah ini nih namanya Tiwi. Nah ada nomor WA nya nih, gua chat. Halo Boto, kirim. Balas lagi. Ketemuan yuk. Kirim. Balas lagi nih. Emang kamu orang mana? Balas lagi nih. Kita ketemuan yuk di lapangan Persema. Nah. Mau kan dia? Aku Bebegek sih? Kenalin, Alfian Van Houten. Ih, udah kurus, jelek, hidup lagi. Ya, lo. Mau model aku nabrak. Si botak kemana perginya ya? Yalah, si mak gua. Ya sepi ya, padahal orang kerja tuh udah pada masuk. Bening dah si ijo. Ayah. Ah, status dulu ah. Di FB. Agi Mangkal. Belum ambil foto ya, foto dulu dong. Biar kayak orang-orang. Yeah. Update. Yes. Nah, lagi banyak yang komen. Bang, ojek bang. Iya, duduk. Mau kopi dulu. Buset. Masih nih. Lihat ya. Sialan banget sendok. Ya, ada tarikan. Belum narik-narik gua ini. Rezeki makanya kemana? Lah. Jauh kayaknya mah ini. Kemana bang? Kampus. Belum. Ayo, lu bang. Lah, helm saya. Hah? Helm saya mana ini? Ribet banget. Bang ojek. Berapa bang? 30. Ceban. Biasanya ceban. Yaudah, ayo berangkat. Wah, ada handphone ini. Handphone siapa ya? Alhamdulillah, pucuk dicinta ulah pun tiba. Hai sahabatku. Nah, lu Toy. Kemana lu buru-buru banget? Habis beli umpan ikan untuk mancing nanti sore. Mancing ikan mulu lu. Sekali-kali apa mancing cewek? Memangnya cewek bisa dipancing ya, Ruk? Kalau boleh tahu, emang umpannya apa? Apaan itu, Ruk? Duit. Payah buat lu ah. Wah, kalau itu aku belum sanggup, Ruk. Buat makan aja aku masih bingung. Oh iya, Ruk. Aku mau jual HP nih, Ruk. HP apaan? Tahu, aku tidak tahu mereknya apa. Terus ini gue lihat. Lu jual berapa ini? Ya semampunya kamu aja sih, Ruk. Buset, lu ngerendahin gua. Gua orang kecil. 200 ya? Ya boleh sih, nggak apa-apa. Ini nih duitnya. Terima kasih ya sahabatku. Nih segini gua udah mahal banget. Tunggu gua habis nebok celengan. Ya udah, Ruk, aku mau ke sana dulu ya. Ke sana lu, Merad. Ganggu gua lu ah. Dasar sketoy. Mau baik gua kadalin. HP canggih gini gue bayarin 200 mau baik. Kemana ya? Bang, lihat HP saya di balai. Nah, apa lu tadi naruhnya di mana? Betulnya saya taruh balai, kali abang benahin. Lah orang. Waduh, tinggalan di mana ini? Cari lu dah. Nemu dah. Mana ya? Malah HP aku antunya. Jadi gue ini di lantong bini gue pulang kagak bawa HP, tiba narik 10.000 HP hilang. Neng, kopi atuh, Neng. Kopi apa, Bang? Hitam. Hitam satu. Ya. Iya. Ya, udah diaduk belum ini? Udahlah, itu mah. Neng. Mau beli HP orang? HP apa? HP baru tuh. Canggih dia mah. Lu foto gen nih di sini ya, jadi cakep. Ilok ah. Iya. Nih. Mau jual nih. Berapaan? Kalau mau mah gope. Murah. Ono ge satu ora habis-habis. Udah berapa kek? Dengar-dengar Mang Wawan ono HP-nya. Hilang. Wawan mana? Wawan dong ojek. Honda Gold. Iya. Orangnya mana? Lah itu. Ah, iya itu. Ah, lu samperin lu. Dige mau. Oi. Enak banget tiduran gue, oke di Hawaii. HP gua hilang, bro. Ah, gua anu ah, puyeng. Beneran. Ngapa? Gua mau nawarin HP. Mana gua lihat? Mau jual? Iya. Coba lihat. Enem tuh. Lah ini mah dari mana lu? Ah, belum beli. Lah ini HP gua ini. HP lu dari mana sih? Nih. Tuh. Kira balik juga nih HP. HP gua ini mah gua. Lah, HP gua. Loh, kan gua boleh beli. Makasih ya. Lah, makasih be, Gul. Akhirnya pulang juga nih HP. Gua itu. Sialan, gua ceketoy. Gua dikerjain. HP sudah gua kasihin ke gua. Mana gua beli 200. Gua cari nih, liatin aja. Awas lu ya, Toy. Lah, Mang, kopinya ini. Udah, ntar dulu. Ntar gua balik lagi. Ya. Mang, bakso Mang satu mangkok lagi. Oke, siap. Nih, Bang Getoy. Makasih, Mang. Sausnya jangan lupa. Iya, Mang. Mang, pesan satu lagi, Mang. Itu bocah kesurupan, makan sampai 3 mangkok. Bodoh ah, yang penting gua mau dibayar. Bang, bakso ya, Bang. Ya. Kayak si Ketoy. Buset. Enak amat lu bocah lagi makan bakso di situ. Toy! Sini lu. Lu apa? Man, duit gua sini. Minta dibeli HP. Mau kamu ambil lagi, Ruk? Nanti kamu borok sikutan. Kamu mau? Bodoh amat. Mau borok sikut kek, borok pala kek. Lu ngapa kagak ngomong itu HP si Dagul? Tadi HP-nya diambil lagi sama orangnya. Mana aku tahu kalau itu HP Bang Dagul. Aku tadi menemukannya di pangkalan ojek sana. Udah sini duitnya. Gua kagak jadi beli. Nah, kamu tunggu aja dulu di sini. Aku ngambil uangnya dulu di rumah. Udah sono buruan. Mang, yang nanti yang bayar temen aku ya, yang duduk di sana. Oh iya, siap. Set, si Ketoy. Lama amat sih. Gua susulin juga nih ke rumahnya nih. Bang. Sini dulu. Apa? Bayar dulu bakso. Lah siapa yang mesen bakso? Lah itu tadi temennya habis 3 mangkok, katanya abang yang bayar. Buset, gua dikerjain lagi bayar si Ketoy. Gimana nih? Tuh, kembaliannya ambil buat abang. Segala ngambil kembalian dari mana ini gua? Ini aja kurang. Suwe buat lu ah. Toy, kemana lu? Aku mau mancing, Bang. Lu kemana aja 2 tahun gak kelihatan lu? Ada di rumah. Ngapain? Ngopi nih. Lu kemana, Guru? Bang, ini si Ketoy. Si Ketoy. No, sono tadi pergi mancing kali no kayaknya no. Makasih, Bang. Ada si Guru lagi. Aku ngumpet ah. Bocah mancing di mana sih nih? Kalenan ora ada, di sawah ora ada. Mana perginya ini bocah ya? Duh, kan berkencing lagi gua. Air apa ya? Air hujan atau air apa ya? Sialan si Guru. Aku dikencingin. Dengan siapa semalam berbuat apa? Kamu di mana? Dengan siapa di sini aku menunggumu dan bertanya. Kamu di mana? Dengan siapa semalam berbuat apa? Kamu di mana? Suara si Ketoy. Dengan siapa di sini? Wah, bocah berarti dia empang ini nih. Mana suara kagak enak. Awas lu ya. Woi, Tai. Lu rasain tuh, lu minum tuh air kalenan. Belum. 1, 2, action. Hah? Asik. Enggak. Ah, baru siang. Oh, tadi gua. Uangnya.